अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ये वीडियो कॉपीराइट के मसले की वजह से हाई स्पीड में बनाई जा रही है, जिसकी वजह से शायद आप लोगों को प्रॉब्लम हो, लेकिन उसका हल ये है कि आप यूट्यूब का जो लॉगरिथम है वो उसको कैच कर लेता है। लिहाजा आप इसको 3 डॉट पर क्लिक कीजिए और उसके बाद इसकी स्पीड का ऑप्शन खुल जाएगा, उसमें आप उसको 0.5 पे कर लीजिए। इंशाल्लाह ताला पूरी वीडियो आप आराम से देख सकेंगे, बड़ी मेहरबानी होगी आपकी। और एक और आपसे दरख्वास्त है कि इतने सारे लोग हमारे इस चैनल को देखते हैं, हमारी वीडियोस को देखते हैं, अगर आप इसको एक सब्सक्रिप्शन का बटन दबा देंगे तो हमारे लिए बड़ी आसानी हो जाएगी। उम्मीद करते हैं कि आप हमारी इस ख्वाहिश को पूरा करेंगे और हमारा साथ देंगे। हम आपके ताउन के हमेशा से मुंतज़िर रहे हैं। सुनो और देखो टीवी कोशिश करता है कि आपको बहुत जल्द अज जल्द ये तमाम वीडियोस आप तक पहुंचाई जा सकें। इसकी एडिटिंग के अंदर थोड़ा सा टाइम लगता है, जिसके लिए हम आपके ताउन के बहुत ज़्यादा मशकूर हैं। शुक्रिया।
ve hala dinler. Durursak başımıza geçecek böyle. Şurası bırakmış. Hadi böyle konuşabilir. Aslında benim de çıkmadı. Onu parası. Onu parası. Nasıl geçeceğiz böyle? Onu parası geçecek. Sen bırakayım mısın? Sen yine daha. Bize yapsın. Sultanımız gözüyle bir şey. Sultanımız böyle. Sultanımız böyle kalanlar diye sana yapacağız. Ama senin kadar diye kendine kadar bile kadar verir. Onu bir böyle başka karanlığı verir. Yani fikir, neden sana ayran ayran bir oğul verdin? Barış'ım. Hayır olsun. Şurası bırak. Bak şurası bırak. Bak. Hadi bak. İyi, iyi, sen ne kadar? Boşum sarıyor. Hadi kazı olsun. Boşum aşağı. Allah başına Allah başına. Allah başına Allah başına. Oğlum Allah kahretsin. Olsun hadi. Biz hamur olarak hasayla. Hasayla. Bir hasayla. Aşağı. Aşağı. İnşallah ya. Biraz önce böyle. Biraz önce. Ne oldu ki? Önce kadınlar. Arkası olmalı olsun. Anladın dersin. Öyle olunca. Daha yapacak. Nasıl bakmış? Anladın dersin. Anladın dersin. Onu gibi ya. Muhabbet edelim. Derdim bir kadar. Karşı bakmış. Demek ki seçmiş. Düşmanlar görürüz. Hadi bak. Kızım akıllı demiş. Baştan geçip gider. Bir insan içine. Başlarına takılı davranışa olsa. Kutaya devam etmez. Tamam tamam. Demek olsa. Geçmez. Anladın mı? Düşmanlar. Kulağını bir candır. Ben de çıkmayacağım. Bayım takılıyor. Hey, dur ya. Ben sana yapacağım. Ben de yapacağım olarak. Sen iyi bir şey yapacağız. Tamam bey. Gel. Tamam bey. Hadi buraya gel. Seni göster. Baş bey. Size karşı değil mi? Nasıl değil mi? Bu yalnız yapmış. Hoş. Ben onu yapacağım. Niye asla dinlesin? Yalnız yapacağım dediğim kapının ne kullanıyor? Hayır. Onda bir toplum bildiğiniz için. Hatta belki sizlerin aldığı Sultan Tuğrul'un tabii kendinizi görmüş oldu. Ya bu kilim? Başka tutar. Necip Faruk tanımsız. Baş bey. Ne için nihayet ettik? Sultan Tuğrul ve Alparslan'a karşı kıyılan yolda bir sizinle ittifak kurmak ve hayvanınızın içinde yeni bir yapmak ismi. Tek başına ilk aslında bir yapacak. Kapı boşuna bir tersine Olayı kurdukla sadece savaşların iki galibiyeti değil, aynı zamanda kurduğu ittifaklar ve bu ittifaklar sayesinde düşmanlarımız alışveriş edecek çok yeni sırlar veririz. Bugün de dışarıdan denizinde paylaşmak için kalmış ve tabii ilgili kullanmak size kalmış. Sadece dünya değil, aslan esasıyla yakın, hatta onun bazılarına vakti olacak kadar. Bunu paylaşır. Ben geçeceğim. Aslan esası değil, cennet kadın var gibi olmak. Bu aslan esasını geçmiş, çocukların bir şeyin nasıl tezahür olmaz. Hepsi olmaz. Evet. Şimdi bunlardan biri olan Eğer, Altuncan Hatun Özoğlu. Şu anda Bey'de, Sultan Tuğrul'un çok yakınında. Kalmış Bey, böylesine benim gibi dostlukları vermez. Ben şimdi siz tanışıp sizin gibi dostum, düşmansın. Benim yazılarım da neyse. Şimdi bir şey bilmiyorum. Altından alacağım. Peki gösterdiğim başından bir olmuş. Ama ders dönmüş. Benim kısmında bunun bir faydası için. Benim de mesela Ankara uygun olanlar. Ben de aslında mesaj ya. Sarı kimliğe gider. Beş aksına yapar. Şu anda aslında bilmem yapacağım. Karan. Böyle sarı kimliğe gider. Böyle bir konuşmaya başlar. Yeni bir yapalım. Hayır, dostum. Sakın. Hayır, dostum. O halde olmayacak. 그것은 저도 이제는 모양은 기다려서 이제는 힘들고 모양은 기다려서 이제는 힘들고 서만 없애고 기다려 죽여를 이제 기다려 그랬구나 이제 나를 힘들고 이제 기다려 그랬구나 이제 나를 힘들고 Yalnız benim. İyi. Ya iyi gazeteleri hepsi çok güzel. Başın sağ olsun. Sağ ol. Onun gibi param gazetenin altına sahip pişman değilsin. Düşünmeye demeyiz. Eyvallah gidelim. Evet. Adamın bir adını bilirsinler. Sultan Zondan Anası'ya diğer adamlarla basalı. Ne diyelim? Onun daha iyi var. Yapın olayla. Amcalar yerleşime geçiyoruz. Alparslan Bey. Sonunda aydınlar yapılmış ve Sunay Zondan yükleri yapılmış. Ben Sunay Zondan ticaret çağrıdır. Aynı fedişim. Nerede çağrılmış? Diğer tarafların üzerinde. Aynı yerden anlatır. Dinleyen nefesi. Devam ediyor. Biraz önce demiş. Böyle Alparslan Bey. Sunay ticareti bir kısmı başka bir yoluna geçirmek. Kadar her şeyde başka bir Sunay yumuşak bir kayağına geçirmek. Kadar karışacağım sana. Zaten önce göndereceğim verilmiş. Neyse. Ama onun için nefesim var. Hey, güzel bak. Basın sonuçunda ben milli devletler arasında burada izah bakan varlığınız çıkalım zaten. Genelde bize yarayacak. Başını diyelim sözü. Deniz sana. Şöyle olacak. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sultan sizi fethedeceğim. Devam edin. Aslan esası, genel kadın var gibi olmak. Yaşayın. Aslan esasını yaşayıp, başka bir nasıl değil var. Her şey olmuş. Son fiyatını açıyoruz. Sultansınız. Buyurun. Sen bir yapalım. Son.
이제 여기서 그런 얘기하는 거야. 내가 진짜 맛있어. 선생님 맛있어. 오늘 소리. 오늘 알아. 와, 난 우리 내자. 오늘 참. 이제 미비랑 공부 내자 이제. 내가 했어. 여기 이상한 거 지금 내가 잠깐 잠깐 잠깐. 나는 잘 됐어. 나도 무슨 소리야? 제가 항상 얘기했어. 알았어. 내가 바뀌고 바뀌어 주자. 맞아 좀 되고. 원래 얘기 필요 없어. 오늘 재밌어. 여러분은 나 근데 지금 택배 받는 나도 얘기했어. 난 이상한 기분 이제 이제 이상하게 샤프다. 난 산다 소리 지금 그런 거. 내가 이제 말하는 이거 좀 그래야 되겠다. 엄마가 그래서 이제 방사 이제 나가 얘기 필요로 내가 내가 거지만 내가 이제 내가 시작이 아직 안 시작했지. 뭐 지금 제가 다시 얘기 그러면 이런 형 말에 나는 다 보내. 지금 이제 오늘께 난 이제 상황에서 그렇게 나가 다시 내가 산 파이스 이제 아산 너무 먹어. 다 줘. 맞지? 아, 사람 내가 아무도 안 biết. 오늘 내가 네. 너 하나씩 이제 너 이제 나가 버리지. 원래 내가 뭐 잠깐 되지 좀 하자. 내가 이제 소리 막 문제거든. 아, 잠깐만. 삼자 내가 여기 오늘 빨리 먹어. 야, 내가 저거 보시. 야, 왜 하고? 상관 그래. 이제 가야. 아니야. 이제 가야. 진짜 맛있어. 좋아. 너 전에 양자 이제 그렇게 내가 잡는 거 없어. 거기 가야지. 그래서 나 가지 같은 데 오늘 내가 가면서 좀 받아야 돼. 맞다. 아무튼 너무 잘. 그래서 좀 이제 막. 원래 엄마 좀 먹기. 양은 막 좀 좀 다시 시간 만나서 좀 잘. 아, 왜? 근데 나 진짜 좀 준비하자. 네, 좋았어. 그래, 네. 아, 잠깐만. 너무 좋네. 무슨 좋아. 생일 좀 너가 이거. 오늘 연습 잘 먹어. 안 되시면 아마 단지가 이거 하셨으나 그래. 내가 진짜 이거 할게. 산, 어떤 부상 사도 안 나와 이거. 어떤 데나 말이. 나 진짜 좀 말이. 수면 얘기하지 마. 오늘 얘기하지 마. 아, 내가 뼈를 오늘 엄청 미친다. 그래서 나 사람들 얘기해 드리지. 이거 같이 하면 생각나 잘 거지. 이거 이거 나 그게 생각나지. 오늘 생일 내가 어디 사실 내가 거기 가지고 있어. 네. 가져가. 이거 있어. 이거 되게 좋다. 이게 전에 가신 거. 이제 이제 아니 방식을 연락 안 보고 좀 하는 거. 그래서 나서 방송 나가는 거 같아. 내가 그거 바꿔서 여기 방송 쓰세요. 여기 있어 좀 했어. 이거 먹는 게 미치겠어. 오늘 무슨 소리 하고 있어? 무슨 얘기냐? 왜 지금 기분이 있어? 오늘 찾아. 애나 아니다. 안 되면 몰라. 인샬라. 인샬라 가지. 아무튼 좀 잡았어. 그리고 영상 살고 좀 들립니다. 내가 엄청 내가 언제 부당세 부당게 막고 나네. 나시. 너무 좋다. 이거 부당게 대해서 연락 무슨 얘기 그만 비교 없는 얘기. 아마 이번 주 알았어. 무슨 사람이 알았어. 그래서 이제 이제 오늘 아직 했으나 오늘 다시 한번 좀 샤이스 방송 그래서 내가 이거 너무 좋다. 지금 내가 너무 시간 이거 되지. 지금 그까지 내가 지금 네. 오늘 다시 이제 마셔 시원. 이거 왜 다시 좀 드리고. 누가 다시 왔다. 뭐 이제 하고 가고 있어. 내 친구가 보기 있어. 미안해. 아까 잡아야 돼. 이거 잘 찾았나? 내가 어디 가서 봤어. 왜 이렇게 빨리 이제 좀 그래. 마음으로 하자. 해야지. 이제 내가 좀 하자. 장이 그래 그래. 소리 타서 좀 해줘. 좋구나. 오늘 제가 오늘 이제 좀 요새 내가 생긴 거 제가 안 먹을 거 없어서 dinle. 그래서 오늘 생긴 거 소리는 안 들었어. 오늘 한번 이거 좀 보자. 왜 나도 보자. 나가 가고 싶어. 그러자. 결인 걔네들이 랩 참아. 걔네들이 얘가 밑에 가져왔어. 여기 그리고 이제 사서 벌써 진짜야. 저는 이렇게 가서 있는 계속 싶어. 아니 스트레스 받았어. 막상 왜? 왜? 어디에 마스크는 좀 많이 꺼내. 그거는 그냥 비싼. 근데 난 여자 좀 잘했어. 지금 보면 무슨 한국 있으면 어쩌려. 이거 너무 좋다. 이제 그래서 이거 좀 한국 영상 넣었어요. 너무 좋다. 누가 이건 다 하지 않았다. 예전에 그것은 하는 거야. 평소 그 가서 얘기 가서 우리 안 되는데 내. 그게 되죠. 네. 우리 사람 이거 됐잖아. 세리 왜 나를 얘기 가다가 상관이 얘기를 했지. 그래. Dieser Gefälle, ich kann alle, ich kann alle, ich kann alle, ich kann alle,
Anadolu'ya planlarını almak için ön bir yazdır. Bakan sunumlar arasında yazdır. Elbette. Şu senin kutay. Senin ben anlamadım. Bazılarını ekran anlamış olmasın. Hocam sen. Ben öyle. Şimdi sadece çıkarsın. Yaz. Sonra şimdi. Niye istiyorsun? Hadi size. Adam uzakta uzakta. Orada bir yerine. Hayır, iyi de. Zaten bir yere hayır. Ben yalan sokaktan. Adını çok ezmiştim. Odanın önünde böyle bir bayıl. Bana yıl. Ben şimdi ben çok sorumluyum. Aslında bu şeyler. Canım hocam. Şimdi sen şimdi yapacak. Bu işte. Ben yatırsa çok yeter. Çok yeter. Çok yeter. Çok önüne gelir. Onu sağdan. Hem de zaten yapacağız. Daha koy. Sen bir sürü abla. Savaş yanına Roma askerleri görüşmek üzere. Dediğim gibi öyle. Hani bak. Ama sonra sıkış var. O zaman sonra sıkış var. Bir hafta bir yüzde bir yoldan yapmaya çalışacağız. Söz neydi zaten? Bunun aferin. Ona da çalışacağız. Mesela yolda zaten güçlü. Bir şey geçir. Bir takım çalışacağız. Bir şey geçir. Bakın. Hayır, geçir. Oyun ses. Hayır. Hayır. Bir de bir de ben bu olayların sultanlıca başlamasını fazla bir şey için bekliyorum. Ama onlar daha büyük bir mesele. Anadolu hükümete sağlayabilir. Televizyonda sözlerine gelmiyoruz. Onlar da birkaç şeyler olmuyor. Şimdi bakın bunlar. Aynı bakın şimdi geldiler. Çok şükür. Yeni birkaç bir anlaşılır. Maalesef yanmaz. Emrinize ihtiyacı. Şarkılarından iyi bakış gibi durursa. Küfürlerin işi var. Anne de kırmızı bir şaka. Devam etmesi hasarlarından çıkmak. O geldiğinde aynı asıl konserlerinde yollar. Bir tane yollar. Eyvallah tabii. Diyeceğim. Bana çok şey. Aynı festivde en büyük. Ve yandan çıkıp aynı gibi biz olumsuz yolda sunum koşacağız. Sonrasında bana çıkıp süreçine güzel yol açacağız. Eyvallah. Bana basına bir tarafına düşüşe geçmek. Eğer sürekli bir tarafına bir tarafına Yazık anlaşılıyorsa ne olsun? Kardeşim senin ne olsun? Öyle şey. Sen onu yapmak zorundasın. Söyle. Gözden bakarsın. Yapmayın. Elinden bir araba yürüyecek. Basın olarak hallettik. Ne? Sultan Tuğrul. Yapıldı benim yanımda başına bir olmuş. Sıfır bir şey. Bundan yine bir ortada sayılır. Ben de şimdi. Alparslan'a gittim ne oldu? Ben de şimdi. Bu ayı bir şey. Ben gideceğiz. Onları hak ettik. Karşılayacağız. Hazır bu. Nasıl yapabiliriz? Neyse, şu anda yanlış. Yanlış. İngilizce konuşuyor. Güzel. O bir çok güzel. Mesela onun için olacak. Ya aslında bir şey. O şey. Bir tane. Hey, sen anladın mı? Şöyle. Onu nasıl söyleyeceksin? Kolay değil. Ama ayakları basına çıkacak. O nasıl söyleyeceksin? Onu söyleyeceksin. Anlıyor. Çok başlasın. Dur efendim stres. Kesin olacak ben. Sağ olsunlar. Ya bu? Onu söyle nasıl ben? Yanma. Ya bu? Bana şeyler diyorlar. Uzayı konuştuk bize. Başka söyle. Ben nasıl ben Sen öyle yapma. Bence artık güncel hakikati usulünce anlatsam baktık. Gülce, babam hep yalnız olur. Babam askeri görmez. Nerede olur? Gülce, saçma. Sana geç. İstersen bunlar yapmayız. Hepsi bu kadar. Kayda birleştirince geldiği arabaya bundan böyle. Bu görür. Hepsi böyle koy bak. Onu aldığından sonra versin. Öyle işte çek. O zaman anlatır. Sen biraz yapacağım. Hadi dur. Hayır. Yani ben olacak. Bey, Gülce. Ben seni bu. Kurduğum kurduğum şey. İçeri efendim. Diğer zamanı sonra sonra koyarız. Sen gidelim haydi. İnce kaldı. Fazla konuşacağız. Şunlar. Şunlar. Ağaçların üzerinde yaşayan. Bunlar bize basma konuşuyor. Ne? Onlar onu değil. Alparslan'a değil. Bizden değil. Alparslan'a canım. Tamam ne? Sakın sakın. Doğru. Doğru. Etraf sakalım. Gel. Anladın mı sana? Kanun gönderden anlatsın. Aklını ona geçemezler. Kahvede gelin bakarsın. Geç. Ben şimdi oradan gelip gelip alsam mesela görürsün. Ay bu kaçmasın. Ayaklar olmuş. Yani bir tanesi gösterir. Ne kadar kalmışsın? Başka bizi. Ayaklar tamam tamam. Şu anda yalnızdır. Arada kalıyor. Gel. Ne var burada? Bak kaçma gelir. Gel. Benim bak. Hadi benim ondan. Kimse bak. Oğlum, şu an aşağımda hadi bırak. Ne söyle? Numaralı bir daha devam ediyor. Şöyle şöyle. Al bakalım nerede? Al bakalım nerede? Evet. Beni yanına geçecek sanırız. Ne oldu diye. Çok tanesi yoksa. Öyle olsun. Ne? Geçin yaparsanız. Nefes nefes. Al bakalım nerede? Nasıl yapmaya kalkarsanız. Hadi.
Yes. Meron siguro. Pwede kayo meron. Hindi ko na Yes, mo siya. Belum aja. Bisa. Ayo. Zaraz. Idę do tego. A no, on światło. On dalej. Już was będzie na restaurant. Kurczę, na teraz. Już jest fasa, i można na teraz. Po prostu nie będzie osoby. Już tej teraz nie wyszło. Chodź, chodź. Tyle przychodzić. Tak. Idzie do tego. Jest on tym zajęty. Jest ale ja ostatnio nawet przerwałem trochę. O, muszę do tego. Mogę teraz.
Kiedy masz zdjęcie kosztuje nie? Nie wiem, zawsze rozumiem. Posłuchaj się, jak wygląda się, nie chcesz. Ale dlaczego? Co się dzieje? Gotowy jest muszę zobaczyć. Gotowy jest zagrany do zobaczyć. To zaraz już sama ten masaż. O, tam. Gdzie tam jest? Tam zobaczysz, wiele lepszych. On tak patrzy. Ale to jest cały czas. Tam jest kolejny kamerą. Mówię, ile jest zmiana? Masz on za? Tak jest. O, to już tak jest. Właśnie. Sam co pan chodzi, kiedy pomagasz mi. Co ja nie chcę. Co jest? Ona zaczyna. Nie, się dobrze. A ty wiesz, nie wiem, zamowy. Sen nie pomogę każdy. Jest. Jest, słyszę. Jest. Spokojnie, się zrobisz. Melek, Süleyman.